Nir mal kɛ nhiam kä nath ɛn ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ nyuak kä nath ɛn kɔ̱kiɛn. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ca kuäär kä dee ni South Sudan People Defense Force, ca jɛ näk kä Bentiu. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr ɛn banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuak kä nath ɛn kɔ̱kiɛn tin go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ruacni ɛ liŋ kä Nuer Online TV. Ko bi yɛn lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ, bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Nɛmɛ riɛk kɛl mi ci tuɔk rɛy wecin wi̱ni, kä nath in kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ. Kɛ duɔ̱pä danɛ ca lat kɛ jɛ, mɛ näk kuäär dee ni rɛy wec kä Bentiu, ala kuäär dee ni South Sudan People Defense Force. Banɛ jɛ cu liŋ kɛl. Ca kuäär dee ni South Sudan People Defense Force mi di̱i̱t, ca jɛ näk, ca jɛ lat inɔnɔ. Nak jɛ pan kä jɛ rɛy dhuaar kä Mayom ɛ ŋuɛ̈ni wec ti ŋa̱r kɛ mɛc kɛ tɛth lɔaacdiɛn. Wa ŋuɛ̈ni tɔ̱ ŋa̱r kɛn ɛ lo̱ tekɛn kɛ mɛc la duec kɛn mɛc, duec kɛn kɛ nhial. Ɛ jɛn gua̱th dan ɛn, tuɔk riɛk mɔ thi̱n. Ɛn kuäär ɛn ca näk cɔalɛ Brigadier General, jɛn ɛ Brigadier General Many Wer Malual. Many Wer Malual Turual. Many Wer Malual Turual, ɛ jɛ ram dan la Brigadier General kä jɛ ram dan ɛn ca näk. Mi la kuäär rɛwdɛ kä dec ni, ko̱r tin te kä Mayom, ala dec ni, SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force. Jɛn ram kɛl, mi la kuäär rɛwdɛ, ɛ jɛ ram dan ca näk. Ɛn kuäär dec ni nak kɛ jɛ kɛ kɔr kä, mi ci kuäär kiɛ ca lat ɔ tëëk gök Kuɔth mi cɔali Gatdɛŋ Cop kä Mankɛn. Jɛn, Gatdɛŋ mɔ gök, mi ci cop rɛy wecɛn wi̱ni, kä Mankɛn, kä cua jɛ cu lor ɛ ŋuɛ̈ni bul ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä cu kɛn ŋa̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn cu ŋa̱r kɛ tɛth lɔaac, kɛ ɣöö ci gök ɛmɔ cɛ ben. Cu kɛn mɛc ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn kɛ cu duac nhial, alo duac kɛn kɛ nhial. Wa jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ, thi̱n, cua kuäär ɛmɔ, cua yiëëdɛ cua cu bath. Ca lat ɣöö i̱ gua̱c kɛn jɛ kä, kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ci gök ɛmɔ, gök cɔal gök Dɛŋ, min ci Gatdɛŋ, gök Dɛŋ, Gatdɛŋ, jɛn cɔal Gatdɛŋ, gök ɛmɔ cɔal Gatdɛŋ. Luɔr dan kualɛ lurɛ rɛy wecin wi̱ni wa cu ŋuɛ̈ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cu kɛn mɛ cu kɛn kɛ cu duac nhial kä cua cu guäc kä jɛn mi dan näkä. Ram dan la lɛri la ka lat Major General Lul Rɛy Kɔŋ, jɛ ram dan ci lat, mɛ la lɛri South Sudan People Defense Force kiɛ SSPDF mɛ la ka lat General, Major General Lul Rɛy Kɔŋ, jɛ ram dan ci ruac mɛ ci lat. Ɛ ran lɛri, dec, cɛ lat ni ɣöö bi kumɛ, la ram dan la lɛri, cɛ lat ɣöö bi kumɛ naath bɛ kɛ kuany ti ba naŋ rɛy wec kä Bentiu kɛ ɣöö bi kɛn, duɔ̱ɔ̱p dan nak kɛ kuäär, ba jɛ wä guic kiɛ ba gua̱a̱dɛ ba jɛ wä go̱r. Kɛ ɣöö ci raan rɔ dee cu pɛr kɛ lia̱a̱ baŋ, i̱ ca jɛ guic ikä, kä mɛc duac kɛn kɛ nhial. Ɛn nɔmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, jɛ ram dan la lɛri ɛ lat, kä South Sudan People Defense Force. Ɛn kuäär dec ni min ca näk, ca lat ɔ ca wä kuny rɛy cieŋ kä, Ruath Nyibuɔl, Ruath Nyibuɔl, jɛn gua̱th dan ca jɛ kuny thi̱n. Ci kuäär dan la governor kiɛ Bentiu governor ni Honorable, Doctor Joseph Manytuil, kɛnɛ kuäär in kɛ Mayom, kɛ ni ti ŋuan kɔ̱kiɛn ca lat ɔ cikɛ wä gua̱th kuny kɛnɛ mɔ. Kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk. Ca lat ɔ ni ɣöö, ci riɛk mɔ cɛ rɔ la̱r i̱ wecin wi̱ni, kä ci kuäär mɔ ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ kiɛ cɛ li̱w, kɛ ɣöö ca jɛ guic ikä. A jɛ lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuak a jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn ni kui̱c kɛ mɛn cɛ rɔ la̱r rɛy wec kä Bentiu. Jɛn dan di kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.